Jalaunang paherbang tangan murab dohot parjahat, gabe sitidak kon hageduhon. Dan jadi payutonmu tahitorok laho majahati, jalai dan jadi parpanguanmu hata badan, manang manolobi hata torok laho papeol hon uhum, napogos be dan jadi apinanmu di parburutanna. Molo jupang holo puni busung, manang halure na lidu, ikomulat togi honomu tu ibana. Molo di idaho halode di nama kagigi hoko madate di bahi sorana, dan jadi pasobuamu peak, ikon paheyomu doi rap dohot binoana. Dan jadi pailingonmu uhum tu halak nabogos, hasol hotomu di pergulutan naik. Sai paholang mahu sian hata gap-gap, jaladang jadi mate buruommu halak na lidang, dohot na tigor, ay dango doa mamintori halak parjahat. Yang jadi jaloomu silehon-lehon, ay papitung mata ni halak na tonggor hian-hian, anggo silehon-lehon. Jala dipapeol parhataan ni halak partigor, dan jadi hilangonmu halak dagang, ai diboto hamudo rohani halak dagang, ala halak dagang nang hamu najulu di tanah Mesir, ido yang go sahak neturpuhe. Hama kalongan nahina kalongan di Yesus Kristus di halapata somallo tebege hata si paingot nina toras tuboruna nanaing marhamudian sai didokdo ikon paturuhonomudo pabua buruni raja loho nina somallo tebege padohan anak di raja dohot buruni raja. Masailiro na niro di padohani ima paingoton sa sahalak molo anak ni raja manang buruni raja tentu sahali pangalahona ikon hormat, ikon toma, ikon marsahala jala malo marsao dohot akalan na asi asa ikon jagaun na do dirina asaun na ngado pangalahona nama bahin maila natorasna somon raja natoras yakan ianakon. Amo kalongan nahina kalongan di Yesus Kristus somonima di pangido di batas ya bangsa Israel di turpuhon ima alasia nasmirohani di bataro di ain bangsa Israel gawe bangsona gawe yanakona ala ni diigil sian nasida iko patuluhon nasida na bangsa ni debatado nasida kon marpangalahon na bedia nasida ala na bedia do debata karena perbuatan yang tidak kudus adalah pelanggaran akan kekudusan Allah yang akan mengundang murka dan hukuman daripada Tuhan. Hama kadongan nahina halongan ni Yesus Kristus di patudu turbuhoma nanaing si hangoluhonota di bagasa perdalanan ni muluta na barjulu sahali ima unang pararat berita gap-gap, jangan menyebarkan berita bohong. Boy daya sada doh tayak itu karena berita hoax yang bisa mengacaukan masyarakat dapat membunuh karakter bahkan mempermalukan seseorang. Nakatiru jolma main naolo pararaton berita gagap berita hoax holan nasafira libana di media sosial yang disadari berita nabi nahenai masai manigan
Asa tudos doi songo barita ni sahalak ina na pararaton fitnah, barita gagap, barita hoax, tarimo tu parhaladona ala ni igay marsahi maatong parhaladonai tungi isadati kiroma ibana mangido maaf alai roma parhaladoi tidok ma yang gohoina ngatibuhu maaf dong alai beta majolo tusan minna itogi homa inatai tulotek di jabuna las mangi huma dibuen dohot hapas sagoni dosaha nasida tuloteng disuruh mainatai lahu pahabakon hapasi tungiri pahabak salumu na hapasi disuruh mamusai natai lahu papumuhon hapasi mula musai tubuni tungi bingung mainatai aha malus na terbahan bebu ang hapas na huhabakoni ay nung nahabang seluh nahato doi marhabangan tu suri luat ninna tungi dia lusing situanay mah ibana sa manimay ng berita na hinatahumi ang nabuhay bay paulahon ay numasarbay tu seluh na ninna ujung na gabe may lasi itu mainan. Tayalani padohan di Socrates, seorang filsuf yang terkenal, na terberita tips manang saringan asa unang gabe parberita gapita mulut aja lo berita. Nah yang sebelum tasukun apakah yang kita dengarkan itu adalah suatu kebenaran? Seorang masa beliga ni beligahon berita ni beritahon hataninna tuninna poras do dihatai bison alai nunga sahak ko halakan beritana nunga gabe bubur taimok mamuse nang nipat pasia penipe nunga diorai asa naik suri hatana haruar siapa manganta gabe hatana sidiraan jujur nangarong gabus jala hata nabui patuguhon nabedua nanangi daw tahamu kadonga siya tubuhi ima hati dakon nasito witaida dia ayat sedabe ayat dua ayat tono ayat tono perupani ima na menyangkut kesaksian tarimo tuhala na asing Uladong tuduhan pusasahala ikobarani do hita madok ikobarani do hala Kristen madok sitong mulo sitong jala salah iya salah naksongo padohan ni hala patak didong suhar budu di taitongan suhar taiton alai kon hata honot todona sitong asa unang matangga bohi mabiar tidak halak mabiar ala morai bena mabiar ala sangat mabiar ala berpengaruh mabiar ala todong tak gabe tapapeo hasitongan nangala dilehong kepeng gabe songon nabinahin niya kasituan ni Malim do situan Israel na menyogok akasordado asa dibahin nasida kesaksian napal su asa ang lomoro hani di bata HP marnida si somoni napadaluhon nanangi daw ta marite turbuhon di daw di ayat opat daw di ayat 5 asa maka holongi musuh marite na macam montong harta nasida lalu taida marmara ugasan nasida manang nasida pe marmara ikon urupat taro nampe dimusuhi nasida kita. Jangan pernah membiarkan rasa permusuhan mereka kepada kita menghambat kita untuk membantu mereka dan juga milik mereka. Haholongi musuh. Jalan ada yang gabah itu halak nama musuh ho. Ai
sabagu gara do hotu uduna molo di patu paho songni namangihu naparpuri nanay dohono nitur buhotu kita songo topik di minggui di dok padao dirim sian sisip dohot korupsi buitaina di ayat 2 jangan menerima suap sitongan hati goran idaktar tuhor ni jolma ala di batado napunasai di batado nomor kuaso digano masa hasitongan dohot hati goran sialani unang ma dioloi majalo sisip jala mangaleho sisip pe tapadao mana majalo dohot na mangaleho sisip ay takas gido napa pituko kasih tongat doi jalan papeolhon hati gora asa molo adong pe HP par karota molo adong pe par kulutata di boluta sotu tapangasahon na adong dihita sotu tapangasahon hamorauta manang sian haboyota alai naing tapatagwi marhite-hite hati goran dohot hasitongan asa marhite-hite terpuhon diigil siak kita asa manoktong mahita mian di bagasan hasitongan manoktong mian di bagasan hati goran ay ganub hita ikon mangolu di bagasan nii laos marhite ima pada dahon kita gabe ka anak di debata gabe bangso na niasiana bangso na ina holonganna molonia kita di bagasan hati goran dohot hasitongan amin martangi yang mahita mauliatin madibole Tuhan mahutangihon hami hatam ajari mahami mangulakon hati goran dohot hasitongan di bagasan bulu namin sesa dosa namin nagodang ya sa tamahan julong bagasan anak Kristus Yesus sa malomon roham amen.